Bueno, buenos días. Muchísimas gracias por la invitación al gobierno provincial, al señor prefecto, a la señora viceprefecta. Es un verdadero honor y un placer estar el día de hoy con ustedes y compartir el foro con tanta celebridad, la verdad. Creo que tenemos una oportunidad única para hablar y a profundidad en Nangaritza, porque estoy convencido de que aquí están las personas que más conocen el valle. Y quizá a este lado del foro deberían estar otras que nacieron acá, ¿no? Yo tengo muchos amigos en Zamora, Paul, Darwin, Trotsky, el mismo prefecto Salvador, Carla, Elizabeth, Ángel, Byron, en fin, pero es gente que conoce muchísimo y tiene mucho que decir de Nangaritza. Y también la gente que está allá, ¿no? Es la que más nos ha enseñado, seguramente. La gente que vive en Surmi, la gente que vive en Nuevo Paraíso. Ojalá en algún momento podamos ampliar el diálogo y conversar entre todos, ¿no? Porque tal como comentaba Zach, es urgente que hagamos, voy a utilizar la palabra del señor prefecto, que hagamos una minga por Nangaritza, es fundamental. Bueno, no me alargo más, les voy a contar un poquito sobre la historia natural del Alto Nangaritza, ¿no? Yo lo llamo el último puente entre los Andes y la Amazonía, y ustedes van a ver por qué. Yo conocí el Nangaritza hace unos 9 o 10 años, y la primera vez que estuve en Cañonado y llegamos a Jaime por el río, algo me tocó aquí y creo que me comprometí para siempre. Ojalá pueda ser para siempre. Y ojalá puedan, los que no conocen puedan visitarlo, porque les va a pasar lo mismo. Entonces la idea de mi presentación es hacer un contexto súper general de Nangaritza. Ustedes, si quieren, pueden conversar por todo esto, ustedes ya conocen mucho más que yo, pero la idea es hacer un contexto muy general de Nangaritza, de la historia reciente, de la gente y de lo que está pasando ahorita. Voy a empezar hace unos poquitos años atrás, digamos 300 millones de años, la prehistoria de Nangaritza y del valle de Nangaritza, y me voy a ampliar un poquito hacia la Amazonía, ¿no? Ustedes pueden ver en los mapas desde la A hasta la F. En el primer mapa, en la A, la cuenca amazónica no era cuenca amazónica, no era un río, era una planicie, no existían los Andes, y todo lo que ustedes ven en color verde, gracias, todo lo que ustedes ven acá en este color verde, perdón las espaldas, estaba ocupado por el mar, es decir, la planicie amazónica era el fondo marino, ¿no? Y tenemos evidencias clarísimas de esto en el Nangaritza. Los que han visitado el Nangaritza han visto las famosas conchas, ¿no? Estos son moluscos cefalópodos, parientes de los pulpos, que tenían unas conchas calcáreas que se extinguieron hace millones de años, y los fósiles quedaron impregnados en las rocas, ¿no? Sedimentarias que están en el valle, ¿no? Uno los puede mirar en el valle. Luego los ríos, que se pueden ver acá, los ríos drenaban hacia el mar Caribe, drenaban hacia el mar Caribe, y otra parte de los ríos drenaba hacia el Atlántico. No había una conexión entre los dos. Hace 10 millones de años atrás, las aguas dulces empezaron a formar lo que los geólogos y científicos llaman el sistema de Pebas, en honor a una localidad en el departamento de Loreto, en Perú, ¿no? Es un sistema de lagos, un lago gigantesco que ocupaba gran parte del occidente de la Amazonía, ¿no? Y al igual este gran lago semidulce, semisalado, drenó hacia el mar Caribe, y ocurrió por fin
la conexión entre esta cuenca del Mar Caribe y la cuenca amazónica, ¿no? A este lado, ¿no? Y se formó el proto río Amazonas, acá. Y se formó el proto río Amazonas que ustedes ven en este cuadro, ¿no? Hace 10 millones de años. Primera vez se unieron las cuencas y todas las aguas dulces que se formaban por la humedad que ocupaba la cuenca amazónica, drenaron hacia el Atlántico, ¿no? Importantísimo la formación de los Andes hace 20, 25 millones de años, emergió progresivamente hasta las altitudes que tenemos hoy y formaron una barrera acá en donde la humedad que es atraída desde el Atlántico y que circula y es jalada, digámoslo así, por los bosques hacia la cordillera de los Andes, descarga en la cordillera y drena hacia los Andes. Y una ventaja tremenda es que para Nangaritza es que tenemos evidencias de esta prehistoria cretácica. También tenemos evidencias de lo que ocurrió cuando drenó el mar y drenó el sistema de Pebas, porque todos esos sedimentos se acumularon en lo que hoy es la cordillera del Cóndor, y uno puede ver las famosas calizas y seguramente esto les voy a explicar con más propiedad el doctor Neil, pero también se acumularon sedimentos que provienen de este macizo de acá, que es del escudo guyanés. Entonces, los sedimentos de este escudo erosionaron y vinieron a parar acá también. Entonces, el Nangaritza es una mezcla de la formación geológica. Los suelos del Nangaritza son una mezcla de los sedimentos marinos, del sistema de Pebas, de los nutrientes de los Andes y del escudo guyanés. Este complejo geológico y este complejo edáfico, este complejo de suelos, ha hecho que la biodiversidad justamente sea distinta. Voy a usar un sacrilegio quizá para los biólogos, pero es como ponerle al Parque Podocarpus, al Parque Nacional de Canaima en Venezuela y al Yasuní en una licuadora, ponerle a toda potencia y el resultado es el Nangaritza, ¿no? Intento ilustrar los ejemplos. ¿En dónde está el Alto Nangaritza? Todos ustedes conocen, está al sur, en la provincia de Zamora Chinchipe, en la famosísima cordillera del Cóndor, que tiene más o menos las mismas cualidades que el Alto Nangaritza. Y lo que es importante es que esta cordillera está aislada de la cordillera andina, ¿no? Insisto, la geología de la cordillera del Cóndor es distinta a la geología de los Andes, es otra cosa. Entonces, a la cola de la cordillera del Cóndor en Ecuador está el Alto Nangaritza, lo que se ha llamado el Alto Nangaritza. ¿De dónde surgió el nombre? La verdad, y de dónde surgió el espacio territorial, la verdad es una incógnita, pero ¿a qué se le llama el Alto Nangaritza? Es a la cuenca del río Nangaritza, que está flanqueada por la cumbre de la cordillera de los Andes, acá, que está flanqueada hacia el este por la cumbre de la cordillera del Cóndor, que está flanqueada hacia el sur con la reserva biológica Cerro Plateado y el límite con Perú, y hacia el norte que incluye lo que eran los límites del bosque protector Alto Nangaritza, desde el poblado de las Orquídeas, los que conocen Nangaritza, hacia el sur, ¿no? Ese es el territorio del Alto Nangaritza.
Entonces, la cualidad, el atractivo impresionante que tiene el valle es que es un conjunto de mesetas de arenisca, como llama el doctor Nilo. Es un archipiélago de areniscas, es un conjunto de islas, de calizas y areniscas que forma lo que en su momento algunos científicos llamaron los tepuyes, tomando el nombre por la similitud a las mesetas del escudo guyanés en Venezuela. Tepuy viene de una palabra pemón, es lengua indígena, y que tiene esta nomenclatura por las comunidades indígenas venezolanas, ¿no? Pero a nosotros nos gusta llamarlo, y ojalá podamos acuñar este término porque es local, es propio, nos gusta llamarle como los llaman los compas shuar. Estas mesetas de areniscas, los shuar los llaman muranunca. Una nomenclatura bien interesante. Los shuares pueden explicar mejor, los que conocen la lengua bien, qué significa, pero básicamente son las montañas altas con superficies planas y que tienen una vegetación específica, ¿no? Entonces, en el Nangaritza se puede ver este conjunto, este archipiélago de areniscas, ¿no? Y se me ocurre pensar lo que vio Darwin en las Galápagos es lo que están viendo acá los amigos y los colegas, ¿no? En Nangaritza. Son islas, y en cada una de estas islas cosas distintas, con patrones evolutivos complejos, distintos, y que nos hacen pensar en que este puede ser el Galápagos amazónico. Es un Galápagos en la mitad de la Amazonía. Estamos todavía en pañales en términos de conocimiento, ¿no? La cantidad, el volumen de especies desconocidas es impresionante. Aquí la cuña para el doctor Nile les va a explicar con mayor propiedad qué es lo que está pasando. Darwin me comentaba hace poco las cosas que han hallado en anfibios, en reptiles, ¿no? Aquí solo dos muestras en una expedición que hizo Conservación Internacional en el 2009 y en otra que hizo la Universidad Estatal Amazónica, la Politécnica Nacional y NSI, en tan solo 30 días de muestreo. Quizás estos números ya han cambiado. En un mes, buscando especies, encontraron cada uno como 30 especies nuevas, ¿no? En tan solo 15 días, es decir, como a 2 especies nuevas por día, ¿no? Y esto no termina. Insisto, hace poquito me contaba Darwin Núñez, famoso herpetólogo zamorano, las cosas que hallaron cerquita, acá en la cordillera del Cóndor, ¿no? En 10 días, 15 días, 7 cosas nuevas, ¿no? Entonces, este ritmo de hallazgos no ocurre en otras partes. A lo mejor me equivoco, pero de lo que yo sé, esto no ocurre en otras partes del país siquiera. El siguiente, por favor. Hemos hablado un poco entonces del contexto natural del Nangaritza, pero hay otra cualidad muy especial, y es que la cordillera del Cóndor y el Alto Nangaritza han sido territorio indígena y territorio ancestral desde hace siglos, ¿no? Este es un mapa que tomé de un libro de un padre salesiano que lo dibujaba a través de crónicas. En donde más o menos estaba ubicado el grupo etnolingüístico jibaroano, que agrupa al pueblo shuar y sus parientes, ¿no? Sus parientes que están al otro lado, en Perú, los huampís y los aguajún, y todo este gran territorio estaba ocupado por los shuar, ¿no? Lamentablemente, por los embates de la historia, por la colonización, por un montón de cosas que hemos hecho mal, este gran territorio ha sido fragmentado y hoy en Zamora Chinchipe los shuar ocupan los últimos resquicios, sobre todo en la cuenca del río Yacuambi y en la cuenca del río Nangaritza, ¿no? Es una deuda histórica que tenemos con el pueblo shuar, pero insisto, una de las cualidades más importantes que tiene el valle es la presencia de los shuar.
quizá el refugio más importante del pueblo shuar para Zamora Chinchipe está en el Alto Nangaritza, en términos de volumen de población y en términos de la ancestralidad de la cultura que todavía guarda. Más adelante, por los 60, los 50, los 60, ocurre la ocupación por otros grupos, ¿no? Mestizos del pueblo quichua Saraguro, cada uno con sus dinámicas, con sus sistemas de producción, lo que está ocurriendo en el valle es interesante porque es un espacio en donde están conviviendo estas culturas, ¿no? Han aprendido a convivir juntas y creemos que podemos aprender muchísimo de ellas, ¿no? Tanto del pueblo originario shuar como de los grupos indígenas Saraguro y los colonos que han ocupado el valle ya por más de 50, 40 años y que han aprendido a usarlo, a manejarlo, en algunos casos de forma adecuada, en otros están diseñando o aprendiendo nuevas formas de utilizar los recursos del valle. La presencia humana es positiva, pero también tiene sus matices. Y me salto nuevamente a la cuenca amazónica. Este es un mapa de los amigos de RAIS, de Conciencia. Aquí está Bernardo, que les va a hablar luego con más propiedad del asunto, pero el asunto es que gran parte del bosque de Piedemonte ha sido deforestado. En rojo ustedes pueden ver la deforestación amazónica. Y el Piedemonte prácticamente ha sido deforestado. Ustedes ven este callejón que se ha formado aquí, este callejón de deforestación desde Colombia hasta Perú, ¿no? Entonces ya no existe una conexión entre los Andes y la Amazonía. Y a mí me gusta decir que el Nangaritza es el último puente entre los Andes y el Cóndor porque acá pasa esto, ¿no? Este es el mapa de Ecuador. Como ustedes ven acá, este es el callejón de deforestación del Piedemonte amazónico y hay como dos bloques en donde más o menos se conectan los bosques, acá en el norte y aquí en el sur, ¿no? Aquí justamente en donde está el Parque Podocarpus, el Valle del Nangaritza y la Cordillera del Cóndor. Entonces, uno de los últimos sitios en donde se mantiene esta conectividad entre los Andes y la Amazonía, estoy hablando en términos ecosistémicos, está en la cuenca del Nangaritza. Pero lamentablemente el valle no ha sido, no se ha excluido de los patrones de deforestación del país, ¿no? Tenemos algunos datos, los últimos análisis que hemos hecho. Alrededor de 7.500 hectáreas han sido deforestadas ya del valle, las zonas más planas, más o menos 250, 350 hectáreas se deforestan por año, y la mayor parte de estos 7.500 hectáreas se ha concentrado en los últimos 22 años, ¿no? Por efecto sobre todo el avance de la infraestructura vial y los cambios en el uso del suelo para agricultura y ganadería, ¿no? Entonces ustedes pueden ver dos bloques de deforestación, uno acá y otro acá en el sector del plateado. Aquí más claramente dónde están estos dos bloques de deforestación y la deforestación no ha parado, lamentablemente, y quizá por estos problemas de desarrollo agropecuario y minero desordenado, hay problemas todavía en el valle, y estos problemas tenemos que abordarlos todos otra vez, ¿no? Quizá hoy podamos discutir algunas de esas opciones, ¿no? A través de una acertada decisión, yo creo que el gobierno provincial ha tomado la valiente decisión de plantear una propuesta muy interesante para el Nangaritza, lo cual aplaudimos y estamos dispuestos a apoyar desde cualquier punto de vista para que esto salga, ¿no? Ojalá se puedan concretar estos sueños que a todos nos convocan. Esta es la realidad actual del Nangaritza. La siguiente, por favor.
vemos que hay como 3 corredores entre los Andes y la Amazonía que están más o menos íntegros. Esta zona acá en las Orquídeas, esta zona acá en la famosa Ciudad Perdida, y una pequeña franja de bosque acá en el sector del Plateado, ¿no? Vemos que estos territorios están ocupados por tierras indígenas de los 10 centros Shuar que constituyen la Asociación Shuar de Tayuns, de asociaciones de colonos que ocupan algunos territorios que han sido adjudicados de forma individual o de forma colectiva, y estos actores tienen una serie de expectativas, una serie de demandas que tienen en algún momento que ser escuchadas y tienen en algún momento que ser atendidas. Quizá justamente esta marginalidad histórica que han tenido estos grupos humanos a lo largo y ancho de la frontera, está pasando también en la frontera norte, ha hecho que la gente se acomode a dinámicas y a economías de distinta naturaleza porque no tiene otras opciones. Y es un tema que hay que abordar con la mayor responsabilidad y profundidad del caso. Sin duda, últimamente hay esfuerzos muy interesantes. Vemos que las mismas comunidades están involucradas en procesos de conservación. Yo elijo dos temas muy interesantes, los de la misma asociación Tayuns y del centro Shuar Nayum, que quieren proteger esta área, ¿no? Y han firmado ya un convenio con el Ministerio del Ambiente para ver cómo darle la mejor categoría a esta zona y trabajar juntos en la conservación del área. Y también quiero mencionar el referente nacional de Amuichaenza, que si bien no está en el propio Valle del Nangaritza, pero sí ayuda a conectar los ecosistemas, y es una muestra de cómo los gobiernos parroquiales, en este caso, y las mismas comunidades se pueden juntar para conservar las fuentes de agua y conservar los ecosistemas. Entonces, lo que quiero decir aquí es que hay iniciativas locales, hay la voluntad, hay el conocimiento, y podemos hacer cosas juntos para salvar este espacio. Para concluir, no sé si me pasé del tiempo, pero estas son algunas de las ideas, ¿no? muy generales que me he atrevido a ponerles en la mesa y para discutir con ustedes. Creo que todos estamos convencidos de que el Nangaritza tiene particularidades y excepcionalidades que son únicas, ¿no? Que deben ser consideradas como una prioridad nacional e internacional también, que protegen la biodiversidad, pero que también seguramente el Nangaritza está aportando a un esquema de regulación climática que no lo sentimos, ¿no? No sabemos si el Nangaritza está actuando como la refrigeradora de Zamora, no sabemos si el Nangaritza está enfriando los vientos acá, no sabemos si el Nangaritza está trayendo la humedad a Zamora y hacia Loja, ¿no? No tenemos idea, no tenemos información climática, pero esas son las hipótesis, ¿no?, que ocurren en la Amazonía. Y para prevenir cualquier cosa debemos mantener el Nangaritza no solamente para que pueda ser utilizado por sus pobladores, sino porque nos sirve al resto de la provincia y nos sirve a los que habitamos en otras provincias, ¿no? Es un tema también que tenemos que discutir y que tiene que ser abordado. Tal cual decía, las comunidades requieren atención urgente, no nos podemos demorar más. Los servicios básicos y ojo, el empleo. La gente necesita y requiere ingresos y no tiene trabajo en el Nangaritza, y por eso tiene que tomar mano de la economía ilegal, de la minería ilegal, de la madera ilegal, etcétera, porque no tiene empleo. Entonces no es solamente la biodiversidad la que nos debe preocupar, nos deben preocupar los derechos de la gente. Para terminar, la construcción e implementación de una propuesta de escala, de la magnitud que se está pensando, del sueño que se está pensando, exige, y otra vez uso sus palabras, señor prefecto,
una minga, ¿no?, comunitaria, pública y privada, para sostener el Alto Langaritza y su género. Eso es todo. Muchas gracias.